Yn un adran, y Defed Jacob yn ynghylch y Defed, a mae'r beirniad wedi bod yn edrych ar yr hwyn hyrdod am sbel fach nawr yn trial penderfynu pwy sy'n mynd i fynd â hi yn y dosbarth yma. A gyda fi fan hyn, mae Margaret Lloyd-Jones o Lanrwst. Ti'n mynd arbenigraig ar y Defed Jacob ac yn stiwardio yn y dosbarth yma heddi hefyd. A wedi bod yn helpu rhoi roset i'r beirniad fel yn mynd. Beth fydd yn mynd trwy feddwl e nawr? Fel un sydd wedi feirniadu yn y sioe yma, yn ogystal â bod yn sgidiau'r cysylltydd, beth ar beirniad yn ei nawr? Beth mae e'n neud yn mynd trial didoli rhyngfyn nhw? Mae o'n gwneud i feirniadaeth ar hyn o bryd. Dwi wedi sylwi, mae'r hogyn sy'n reit yn y pen y fanna. Ar y pen dde bellawr ffordd i fe? Dwi'n meddwl fy hun, mi ellith o fod yn gyntaf. A wedyn yr ail un, mi ellith ddod yn ail. A'r trydydd, lle welwch chi yn lle mae o. Felly mae fe wedi gosod nhw un am yn y drefn yn y drefn mae o'n mynd i gosod nhw. Ond, ella byddai'n rong yn y diwedd. Wel, mae'n bosib hefyd, i'r beirniad newid i feddwl, fel mae'n mynd trwy nhw. Mae o'n tynnu, mae wedi tynnu hwnna allan. Harris o Landilo. O Landilo, ie. Wyn Harris. Wyn Harris o Landilo, sydd yn edrych, os fy'n... Plesio'r beirniad ar hyn o bryd. Wraig o Sian. A'i wraig o Sian wedyn? Yn ail ar hyn o bryd? Ydy'r ail. Stoc da o Defed Jacob o fyna. Mae gen nhw stoc eithriadol o dda. Ewn ni draw i check golwg yn ylach, gweld beth o'r beirniad yn gwael. Ie, mae e'n edrych, mae e fel sy'n cymharu'r... O, ydych chi'n meddwl bod e'n glir ar y cyntaf nawr? Efe na pam mae wedi symud Wyn Harris draw na? Ydy. Dwi'n braidd yn siŵr na fel hyn y bydd i. Beth yw'r gwahaniaeth felly rhwng cynta a'r ail, maen nhw'n amlwg yn dod o'r un stoc yna yn Llandilo? Mae'r ddau ysach chi'n sylwi hefo pepper corn tydyn. A dyna'r las y beirniad chi'n ame? Mae lliwia yr defed yn debyg yn dydyn. A 40%? Ia. I 60%? Gwyn 60%? Ia. A marciau? A'r dyn yn 40, ia. O, a mae'n arall ti ymlaen fan hyn nawr? Mae o wedi newid i feddwl, siwch. Mae o'n i'n meddwl, efalla Siwan wedi mynd ymlaen. Ond Robert Price sy'n yna rwan. Robert Price o Churchstock. Y Drenewydd, wrth gwrs. Ia. Felly, mae'n ymddangos bod yna newid i gael ar y bryd. Mae o'n newid i feddwl. Yn reit sydyn. Na fe, mae'n cymharu wedyn ni am y trydydd chi'n am nawr? Yndi. Rwan sy'n mynd eith i feddwl i fyny efo'r trydydd wan. A o'n i'n siarad ar beirniad, y beirniad wrth gwrs yw Gavin Haworth. Gavin Haworth, ia. O Swydd Efrog, a yn gweud bod eisoes di cael chysad yn y gwres yma. Mae'n cael bach o ben tost. Yndi. Penderfynu rhwng y Defed Jacob yma. Mae'r safon, yr ddiadall mor dda, a'r safon y defed mor dda. A wedyn, dyna fo, mae o wedi gosod nhw, dwi'n meddwl rwan. Mae'n edrych yn eitha. Dwi'n cael golwg o bellawr, a maen nhw'n dod i hôl y rosets. O, fi wrthoch chi Margaret sydd wedi bod yn ei gwarchod nhw ar y teg i chi. Tra bod chi'n siarad â ni, yn eich dwylo chi o ddyrets da'r rosets tan nawr. Nawr mae steward arall yn garedig iawn wedi mynd i hôl nhw. Siwr iawn, yndi. A mae'n paratoi, mae'n meddwl falle bod y beirniad wedi wneud i benderfyniad. Ydy, mae'n gosod i ffon, mae'n hôl i rosets. Mi oedd y meiriadur ffyn dda, yn iawn. Wyn Harris o Landilo wedi mynd â hi. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Yn i lan i gael sgwrs gyda Wyn Harris o Landilo. Siwr i chi, wel llongyfarchiadau mowr i chi. Wrth eich bod fi'n siŵr gen? Do, fi. Hapus iawn dros ben. Y Defed Jacob, mae'n fryd yn ei gryw iawn. Siwr bod wedi cyrraedd Llandilo gyda chi fyna? Wel, pan o'n i'n ifanc, wedi 6-7 oed, oedd y famgu a dyrnod i cwpl o ddefed i fi a dechreuais i o fyna. A mae'n dal y llygad. Maen nhw'n greduried sy'n sefyll mas. Yn hyd yn oed yn y cylch defed eang mae heddi. Odyn, maen nhw'n sefyll allan. Wel, llongyfarchiadau mowr i chi, Wyn, a mwynhewch weddill y cysadlu.